Жніво 2018 закончана. Цяпер можна падвесці вынікі напружанай працы ўсіх без выключэння працаўнікоў сельскай гаспадаркі, тых, хто забяспечвае харчовую бяспеку не толькі жыхароў Брэсцкай вобласці. Брестчина достойно провела уборочную страду, достойно собрано хороший, достойный урожай, считаю. Пусть мы и меньше получили уровня прошлого года, но тем не менее мы вторые в республике по валовому сбору зерна. Мы имеем сегодня 950 тысяч тонн уже зерна и будем иметь еще порядка 200 тысяч тонн зерна кукурузы. Поэтому результаты довольно все-таки неплохие, мы считаем. А слова віншавання ў аграгарадку Вістачы Камянецкага раёна гучалі на адрас лепшых кіраўнікоў сельгаспрадпрыемстваў вобласці, кіраўнікоў перапрацоўчых прадпрыемстваў. Пераможцы вызначаліся ў некалькіх намінацыях. Согласно нашего конкурса и по итогам победителем является 17 человек. Конкурс был разработан по номинациям. Значит, в зависимости от уровня хозяйствования, то есть хозяйства, которые имеют животноводческие комплексы, це фабрики, которые занимаются производством овощей, это первая группа. Затем производители, которые работают до 5 лет, третья, которая свыше 5 лет, ну и четвертая номинация, которая была разработана, где впервые, вот уже второй год идет, это те, которые присоединили убыточные хозяйства. Такія падвядзенні вынікаў і ўзнагароджванні праводзяцца ўжо не першы год. На думку кіраўніцтва абласнога выканаўчага камітэта, словы падзякі заслугоўваюць усе, хто ўносіць свой уклад у фарміраванне агульнага караваю Брэсцкай вобласці. Считаю, что это очень нужная, хорошая традиция, потому что она стимулирует, она дает возможность соревнования участвовать всем коллективам трудовым. И, конечно, стимулирует на хороший результат. Падведзенне вынікаў гэтага конкурсу было толькі часткай праграмы віншавання лепшых працаўнікоў сельскай гаспадаркі па выніках жніва 2018. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».